Республика Пуҫлӑхӗ Раҫҫей Федерацийӗн Общество палатин хастарӗпе, бокс енӗпе тӗнче чемпионӗпе Григорий Дроздпа тӗл пулчӗ. Михаил Игнатьев спортсмена чӑваш ачисем валли ӑсталӑх класӗсем ирттернӗшӗн тав турӗ. Спорт кулленхи пурнӑҫ регион проекчӗ пурнӑҫланнине, вӑл ача-пӑча шкулӗсене аталантарма тата картишӗсенче спорт лапамӗсем тума май панине каласа пачӗ. Григорий Дрозд Чӑваш Енре халиччен те пулнӑ. Кунта чӑнласах халӑха спортпа туслаштарас тӗллевпе ҫине тӑрса ӗҫленине палӑртрӗ вӑл. Бокс енӗпе тӗнче чемпионӗ пулнӑ май спорт тӗсӗ регионта мӗнле аталаннипе те кӑсӑкланчӗ. Михаил Игнатьев 16 шкулта секцисем ӗҫленине, кӑҫал тӑватӑ ҫамрӑк Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ командине килнине пӗлтерчӗ. Будем добиваться этих.